mĕt wa khŏm dŏ ƀuôn sang khăp ƀing mĕt anai kơmơi hmâo sa tơlơi video laih mơ̆ng tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn anai kơmơi ñu brâo ĭt kơmơi hrơi anai mơ̆ kơ tơlơi yet lê, rĭm păng dŏ tơlơi hơdip ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, ƀu hmâo tơlơi đăp năng, hăng tơlơi đuaĭ hyu pui ƀơ̆ng, laih dơ̆ng tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Yua kơ lĕ, brâo anai ñu mĕt, tơlơi pơhing anai lĕ, tơlơi pơhing anai lĕ ñu mă sui laih, yua dah ka ƀu dưi mĕt ôh, yua dah điện thoại ñu lĕ arăng dŏp hĭ ƀu brơi kơ ñu djă ôh. Anŭn truh ră anai lĕ ñu hmâo mă kơ lĕ điện thoại ñu anai lĕ jing, ñu mĕt kơmơi, mơ̆ng tơlơi pơhing anai lĕ jing lơ 3 blan 8 thŭn 2025. Anai lĕ jing lơ 10, 20 laih. Dŭm hrơi mơ̆ng anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh lĕ. Ră anai, kơ tơlơi anŭn yơh, Yuan anai lĕ ñu rŭng pơmă mơ̆ng blan 8 anai, rŭng prŏng. Kơ tơlơi ñu kiăng git gai kơ ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ kiăng mŭt pih gah tơpul ñu. Anŭn anih ñu bơnơ pơrŭng lĕ, ƀu djơ̆ sa boh sang lĕ lu anih. Anŭn ană ƀuôn sang ta lĕ sang kơnăp mơ̆ săm sang lĕ hmâo tơm camera. Anŭn anai hmâo sa boh dêh. Nao dua čô pă čô tơ ñu, dua čô anai hlâo, dua čô dêh. Sơlam dua boh dêh jing. Anŭn tơlơi ñu nao, anih anai lĕ ñu kiăng nao prŭng tơlơi đaŏ, laih găn ƀu pơdui tơlơi đaŏ ôh. Să lĕ yâo, să, ñu yâo làng Drah, xã Pra Mai, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai, Pleiku. Công an yâo xã Pra Mai, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai, Pleiku. Họ tên Nguyễn Hữu Oai. Nguyễn Hữu Oai anăn, sơkă Oanh anăn ñu. Hăng tơlơi nao prŭng ană ƀuôn sang Đêga ta pô anai. Yua anŭn tơlơi ñu lĕ hiư̆m pă, tơdah ƀing ih ƀu hmư̆ gưt tơlơi phiăn kơnuk kơna ôh. Mơi thâo yua mơ̆ng tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng gơ̆ng čĕ ih, laih bia nao pơ tỉnh, laih bia nao krư̆, kiăng tơlơi phiăn luật Việt Nam. Yua luật Việt Nam lĕ ñu ƀu brơi ôh tơlơi đaŏ tự do. Ñu ƀu mă, ñu yua. Anŭn mơ̆ng tơlơi phiăn, mơ̆ng tôn giáo, mơ̆ng tơlơi phiăn hiến pháp ñu hiư̆m pă. Tự do tín ngưỡng, tin hoặc không tin, không ai ép buộc tôn giáo này đi tôn giáo khác nữa yơh. Chính thức ƀing ñu soh tơlơi phiăn, mĕt wa. Anŭn ta ƀuh. Pơ ñu kiăng čĕ hiư̆m pă lĕ. Ñu kiăng mă ană ƀuôn sang tăm yơh, kơ tơlơi ngă sat, laih dơ̆ng ƀu dưi mŭt tơpul đaŏ, dah ih lui đaŏ dơ̆ng, ñu klă dơ̆ng ñu lĕ. Pơ dah ih đaŏ mơ̆ ih đaŏ ƀu mŭt tơpul ôh, jing tơlơi đaŏ anai lĕ soh tơlơi phiăn. Mơi có quyền dựng pháp luật, ñu lĕ kơ tơlơi lŏn ala Việt Nam mă laih bia nao krư̆. Yua dah mơ̆ng tơlơi phiăn Việt Nam ƀu brơi ôh tơlơi đaŏ kual hơjăn. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơi brơi ih lăng sa video ƀơi lŏn anai mĕt wa. Tơlơi yet lê anai. Ñu nao. Anai. Dua boh dêh anai. Ñu nao anai. Đinh Quét anai anăn gơ̆ anai. Tơlơi sang gơ̆, kiăng gơ̆ mơnuih lĕ jing đaŏ, tơ ya đaŏ anai, pô sang pô mơ̆ mŭt pô anai ôh. Ƀơi ñu nao pơ sang anŭn kơ anai, anai găn lĕ đaŏ anai. Yua mơsĕ anŭn mơ̆ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla. Hiư̆m pă ta ƀuh, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Ñu yap, mơ̆ng anai pơ anăp ñu tui mơ̆, hăng arăng tŭ ơ mơ̆ kơ abih bang bruă kơ ñu ngă. Anŭn ră anai rĭm ƀuôn rĭm anih anai lĕ arăng cung cấp thông tin kơ mơi hăng tơlơi pơhing kơ bruă. Laih dơ̆ng mơi hmâo anăn hmâo rup tơ ñu. Mơi ră anai lĕ mơi pơkă mơdah rup ôh, yua dah pô sang tơ lĕ dah pơdah rup tơ ñu lĕ. Ñu thâo ngă sat kơnơ̆ng mơi mơdah mă ñu lĕ bản tin ber rup hăng pô mơnuih anai. Laih dơ̆ng tơlơi hrăm ar ƀing ñu mơdah mơ̆ djăp mơ̆, laih dơ̆ng kiăng mă đah rup tơ ñu lĕ ka pơdah yua dah lĕ ka mă ñu lĕ. Hmâo lu tơlơi yua lĕ kơnuk kơna mă hĭ. Anŭn anai brơi kơ lĕ anŭn ñu trŏ ñu thu lăm hĭ pih hĭ jing. Yua anŭn mơi ñu brơi lĕ kơ mơi tơ anai kơ tơlơi rup mơi mơdah brơi ih ƀuh. Anŭn tơlơi ƀơi anih lŏn čar Việt Nam kơ̆t ñu rŭng. Ñu ƀu rŭng ôh kơ ană ƀuôn sang, kơ tơlơi mơ̆n pa, laih dơ̆ng tơlơi tlĕ dăp, pơdjai mơnuih. Hơră anai ñu rŭng ƀing kơ pô đaŏ kual hơjăn. Yua anŭn anai kơ mơi dŏ anih ta ƀuôn kơ ƀing mĕt wa, grăp nit mông, tơlơi mơi pơhiăp lĕ, lu ayŏng adơi plơi pla lĕ mơi xuyên tạc bóp méo sự thật về Việt Nam. Samơ̆ ră anai ih ƀuh laih, kơmơi hmâo rup, hmâo video, hăng tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang ta ƀuh hiư̆m pă đor mơ̆ mơsĕ anai. Yua anŭn yơh, ră anai mơ̆ng anai pơ anăp tui ta ƀuh. Kơnơ̆ng dua blan dơ̆ng. Ta ƀuh. Kơ tơlơi hiư̆m pă diễn biến kơ ñu kiăng ngă krah dră. Laih dơ̆ng kiăng dăp hĭ abih bang bruă kơ mơnuih ƀôn sang Dega ta. Samơ̆ tui ta ƀuh rơnŭk anai hăng rơnŭk đưm ñu dưi ngă ñu dưi hơgŏm mơ̆. Hơgŏm. Rơnŭk đưm thâo ñu dăp. Ñu mă pô anai, ƀôdah pô adih, mă pô adih ñu mă thâo. Samơ̆ rơnŭk ta anai hiư̆m pă. Ñu anăm mă. Điện thoại ta ñu mơ̆ sĭ. Trang mạng xã hội anai tar ƀar mơnuih arăng thâo sel đôč kơ tơlơi arăng mŭt amăng trang arăng lăng kơ tơlơi tin tức hàng ngày arăng ƀuh. Tui kơmơi mơdah đĭ rup anai. Ih ƀuh yơh. Ñu hơgŏm mơ̆, ñu ƀu hơgŏm ôh. Pô djă bruă anŭn mơi hmâo anăn hmâo rup mơ̆ kơ tơlơi rơtlê anai. Yua anŭn bruă. Anŭn yơh sa tơlơi yôm abih bang bruă ană ƀôn sang Dega đăm brơi đe kơmơi, laih đăm mơi mơđung brơi abih bang mơnuih lŏn ala thâo krăn kơ ană đảng cộng sản Việt Nam. Ñu ră anai ñu soh tơlơi phiăn kơ ñu pô. Amăng hiến pháp ih ƀuh laih, tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, không ai ép buộc tôn giáo này đi tôn giáo khác anai yơh. Yua hơget lĕ ñu pơgô̆ ană ƀôn sang kiăng tui tơlơi đaŏ đảng. Tơlơi anai lĕ hlơi soh tơlơi phiăn. Chính thức ƀing ñu yơh. Đảng Cộng sản Việt Nam anai soh tơlơi phiăn ñu pô. Čih ñu pô mơ̆, lŏm ñu pô mơ̆. Pơdah ñu pô mơ̆, ur ñu pô mơ̆. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi ñu abih bang vừa ăn cắp vừa la làng. Tơ ñu ih, abih bang bruă hơdră tơ ñu ngă. Ñu mơ̆ ngă, ñu mơ̆ ur dŏ. Ñu mơ̆ čih, ñu mơ̆ lŏm. Ñu mơ̆ găn, ñu mơ̆ khă. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi abih bang met wa ih ƀôn sang. Brơi tơ ih ƀuh. Ngăn tră, hơdră. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu pĭt jơlan nao, ñu huĭ kŏ lĕ met wa. Anŭn ayŏng adơi plơi pla, ƀing ih anăm huĭ kơ ñu nao, anăm huĭ kơ ñu tơña, anăm huĭ ñu prŏng tơ ih ôh. Brơi tơ ih dŏ hơnơ̆ng, ƀu djơ̆ ih nao tơlơi đaŏ ñu anŭn ôh hmâo ih dih met wa. Tơdah ñu lĕ hiư̆m ih đaŏ, mơi hmâo đaŏ, mơi kơnơ̆ng iâu lĕ ih dih đôč. Ñu lĕ hiư̆m pă sang jơnum gih ƀu nao. Ñu mơi kơ thâo nao lĕ, sang jơnum gih ngă phara tơlơi sang jơnum hăng tơlơi phiăn Ơi Adai. Lĕ ñu. Tơ kơmơi đaŏ lĕ mơi hmâo nao koh huĭ gih, kăn pơdjai gih lĕ mơ̆, mơi kơnơ̆ng iâu lĕ pô sang kơmơi. Tơdah ih hmư̆ kơmơi nao lôi kéo ƀing công an gih hă, lôi kéo pô adih pô anai rai pô mơi anai djơ̆ gih mă kơmơi. Mơi kơnơ̆ng iâu pô sang dŏ đa čô đôč, hiư̆m pă ih lĕ mơi soh. Tơdah ih mă mơi lĕ, ih khŏm lăng klĕ tơlơi phiăn kơ ih. Hmâo čih laih amăng hiến pháp. Hiến pháp 2023 anŭn. 2013 anŭn, ƀuh yơh. Laih dơ̆ng amăng anŭn tôn giáo ñu lĕ, tất cả tôn giáo ở Việt Nam đều bình đẳng trước pháp luật. Ih ƀuh. Ƀu đều bình đẳng mơ̆ yua hơget lĕ. Amăng anŭn tôn giáo anai, Công giáo, Tin Lành, Phật giáo, Cao Đài, lu tơlơi đaŏ. Amăng anŭn. Tơm tơ, ƀu hmâo pô lĕ mă, tơdah ñu ngă soh tơlơi đaŏ, đaŏ anŭn hiư̆m pă. Ñu pô soh ñu đaŏ. Anŭn tơlơi tôm klôm kơmơi tơlơi abih bang bruă mơ̆ anăm huĭ ôh. Yua thŭn blan anai tơ ih ƀuh laih, ñu rŭng pơmă. Mơ̆ng anai pơ anăp arăng kơñăm, arăng bật đèn xanh brơi tơpul mă bruă ƀôn gŭm. Tui sem lăng djăp anih ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Tơlơi ñu pơhiăp đôč arăng lĕ ngă bruă kơ nhân quyền ƀơi anih mơ̆ tơ Bắc Nam. Ƀu hmâo, arăng kơñăm mă bruă kơ Nam ta kơ anih lŏn čar tơpul ta Dega ta pô. Yua hơget, Dega ta pô tơm đơ̆ng đă hlâo hrăm ar tơlơi djai yua tơ ñu lu laih. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ, ñu mă krư̆ lu mơ̆. Laih hơnai bằng chứng sống hơnai dŏ lu mơ̆, dŏ čar Mi, lĕ dŏ pơ Thái, dŏ lu anih. Arăng anăm dah ta thâo kơ bruă kơ ñu ngă hmâo rup hmâo anăn. Laih dơ̆ng ñu djai ană ƀôn sang Dega ƀing pô đaŏ ră anai lu mơ̆. Tui kơ anih Phú Yên. Nai Blang, Ma Tương anŭn mơnă. Kơ Dak Lak, Y Wô Nê. Laih dơ̆ng Y Krĕč, Bù Yă, Bùn Yă ih ƀuh. Ƀing anŭn pô đaŏ. Kơnơ̆ng đaŏ ih dih ƀu hmâo ngă kơ kơ ôh. Mă krư̆ gơ̆. Lĕ gơ̆ hiư̆m pă. Đạo hội Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên, ih ƀuh. Ƀôdah Đấng Christ Tây Nguyên kơ̆t lĕ, tắc hại kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ. Anai yơh. Đấng Christ, Christ kơ đạo ih dih. Kơ̆t tắc hại kơ ñu. Ƀu mă Đấng Christ Tây Nguyên thơ. Nao pơnah ñu nao pơdjai ñu. Mơ̆, arăng nao pơnah ñu lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai lĕ arăng nao pơnah yua ñu tuh ia ƀâo brŭ. Ană ƀôn sang gơ̆ pơnah. Ƀu djơ̆ ƀing tơpul đaŏ ôh nao pơnah. Ră anai ƀing tơpul đaŏ mơ̆n nao blah ñu hŏm djai kơ ñu. Kơnơ̆ng đaŏ đôč. Ih ƀuh yơh. Laih kơ bruă ñu ngă ñu pô ñu soh, sang ñu tuh kơ ană ƀôn sang ƀing tơpul đaŏ kơ ngă. Ih ƀuh. Yua anŭn tơlơi tŭng klôm mơi dŏ anih tai ƀôn pui Yuan yua mơi phản ánh kơ bruă Đảng Cộng sản Việt Nam. Tui ñu hơdôm ană ƀôn sang Dega đa lĕ đa lĕ ñu khủng bố. Đa lĕ soh tơlơi phiăn đaŏ. Đaŏ Ơi Adai lĕ ƀu dưi ngă bruă đĭ čar. Hră ƀơi bruă, đaŏ Ơi Adai ƀu dưi ngă bruă đĭ čar. Laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi črăn lĕ ƀơi, hơdip mơnuih ƀu hmâo tơlơi rŭng răng đơ̆ng. Mơ̆ng hiến pháp ñu hmâo ñu čih jah, jah ƀơi. Tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng bằng hră tuyên ngôn độc lập. Ƀơi yơh. Anai ră anai ƀôn sang Dega hmâo bình đẳng hă? Ta hmâo bình đẳng. Laih dơ̆ng cuộc sống ta hàng ngày ñu tước đĭ mơ̆n, laih dơ̆ng ñu tlĕ mă rơdêh ta, đĭ rơdêh ta lian ñu mă mơ̆n. Nao čong hma krư̆ hma, laih đĭ rơdêh ñu mă rơdêh mơ̆n. Rơbat hyu ñu mă, mă rơbat hyu mơ̆n. Ană ƀôn sang hmâo hơdip mơ̆n anai. Lŏn ala ta pô ñu mă sĭ mơ̆n. Ih lĕ kơ ñu, ñu lĕ hiư̆m pă, chống người thi hành công vụ. Ih ƀuh. Pơ ñu anai trôm kơ phai ih, ñu prai lŏn ih, ñu hmâo chống người thi hành công vụ ñu. Ñu huă phá tài sản kơ ñu anŭn kơ ñu. Ñu lĕ ta phá tài sản kơ ñu, ñu phá tài sản kơ dân, ñu hmâo bồi thường sang ta kơ. Yua anŭn mơ̆n mơtam mơtam abih bang mĕt wa ñu ƀôn sang ih anăm huĭ, anăm rŭng răng ôh. Ră anai kơmơi hmâo tŭm klŭm tơlơi kơ̆t bruă ñu ngă ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Tui kơmơi hmâo mă sa video, rup anai ih ƀuh laih, ƀuh lŏn anai, mơi brơi ih sem lăng tơlơi ră anai. Kơ anih, mơi ră tơlơi dơ̆ng kơ tơlơi rŏ ruai. Anih kơ tơlơi ñu mă lŏn ala ñu ngă sat kơ ayŏng adơi plơi pla ta anai. Anŭn ñu lĕ xã Rơmah Mây, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai, Pleiku, công an xã Rơmah Mây, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai, Pleiku anai, họ tên Nguyễn Hữu Oai, công an tỉnh xã Rơmah Mây đột nhập vào nhà dân vào ngày mùng 3 tháng 8 năm 2025. Họ không cho theo đạo tự do, cho nên họ đến nhà ông tên là Quét để thu hồi sách kinh thánh của họ. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn tơlơi anai lĕ ñu mă hĭ tơlơi hră mơar kơ kơnang kơmpŭk Ơi Adai. Ƀơi anai ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn prŏng prin ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Yua dah mơ̆ng tơlơi đaŏ ih ƀu dưi thu hră, ƀu dưi mă hră kơ ană ƀôn sang pô đaŏ Ơi Adai ôh. Ka ƀu lĕ ñu soh tơlơi phiăn mơ̆ng tơlơi pul ƀôn gŭm, ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn mơ̆ng pô đaŏ. Laih dơ̆ng lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă ñu sơtan nat yơh, mơ̆ng anai pơ anăp. Yua lŏn ala Việt Nam ƀu hmâo Ơi Adai ôh. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free pơjưh tơlơi bơni abih bang mĕt wa khŏm tŭ.